Kirima sincha bemar bai chopropjagwi mokol kolsa robonwi bekhlai tongkha bisi 2 umor cheraini. Nukhung chukya wngma bai phatar hasteo twlangwi kaham treatment bo khlai manya wngwi kha gwnang lukurokni thani chubachu sanlaijak cheraini nukhungni borokrok. Longtrai Valley, Dhalai Tripura, ADC Village, Monu RD Block bai khopjak Moni Budro Parani takhuk Don Ranjan Tripurani sajla bisi 2 umorni cherai Daison Tripura o bemar bai chopropjak. Swkango GB saknai nogo tubui saknai rwui bo hamliya. Guwahati o twlangwi kaham treatment mankhe hamwi phainai hwnwi sajakha GB saknai nokni saknainai bai. Bolongni muya tha bolong mwkhwtwng kholwi hatio phalwi rang manma bai nukhung cholidrop wngwi tongmani. Guwahati hai kubuni hasteo twlangwi phunugwinani belaino uanamao kwlaikha takhuk Don Ranjan Tripura. Sajlano hamriwi tisana muchungwibo yapha bukcha wngma bai hasteni kha gwnang lukurokni thani chubachuni yak pholokha takhuk Don Ranjan Tripura. Hasteo tongnai sai sai lukurokni bisingo takhuk Don Ranjan Tripurani bisi 2 umorni cheraino nugwi kha yogwi chubanani muchungwi tongkhe Bank of India account number 50331041000056, IFSC code BKID0005033. O account no rang dawi norok chubawi mano. Hambai. O boi kokoini bumung khai tamo kha? Kokoini bumung khai Deson. O bo para ni no? Bai Monu Bodro para. Hinkhe kokoini mokol je aswk wngmani bo tamo khai wngkha, bo koi din wngkha tak suk jora? Tini kokoini o mokol poila thangma khe bo khai bisa kakha, bisa kaphung obo poila poila khe kom kom obo. Hingke oro o GB hospital o thangkha, thamani bogo bo oro doctor rok chwngno refer rwkha Cancer hospital o. Oro thamani thangkha, tin bar thangkha, tin bar thamani bo kheno nokni rang khok puisa torok tongkha hingkai no Guwahati twlangdi, Guwahati twlangkha hingkai hamnai kokoni mokol hinwi sago. Hingke bo aro operation bo khaina nangnai hinwi sago, operation khaina khai bo bini ta boyos kaya kho. Tei bo hino 5 bosor ba 6 bosor kai operation khaimani hinwi sago hingkai. Hingke chwng bo oro hospital thango, to bo nokha bisingni 2 bosor ni borok se tini thango hingke ba. Hingke khaimaya. Hingke khaimaya hingke oro bo akhe bok je susi sele rogo hingkai. Hingke obo bo. Hingke thang ta khainani, chwng bo rang bo kwrwi, puisa bo kwrwi, baire thanani. Ai nogo tongkha tong chena, thike thike chena, habo hamjak chena. Ani chwng bo takha makhum takha bole takha ma bo takha. Hingke no lukurokni oro tama kokrok kasarnani muchung? Bong chwngkha, chwngkha hingke bole. Akhe ai oro khoksa, oro khongnwi akhe bong saijak paijak khai bung manja khai bung. Akhe manja khai rang khok puisa thumai akhe bung. Baire ro dui telango oboron dui. Rai sindui toman jano. Hini baha kaja phalang khai. Hingkai. Emne khai nok tarok khai chalai. Emne khai nok tarok khai chalai ja. Ai bolong muyarok phali machago, bolong tharok choi machajago, hingke obai chwng borok baire rok tela manjak sina khai. Gibi jora ai kututa hai muya phali pung, thap phali pung ai khe ai kai teren manman ba, teren kagoi, hai phai jajaka. Oro bo bok mangana nai, se mangana, oro bok o suji seleng bichibo paina nangya, je chwng oro bong oro mai chajago. O bok suji mangana rogo, bithi mangana rogo phaio, oi thain phai jata phu. Tin ba, alai thamani ya phu.